Hoffwn ni ein bod ni yn troi nôl at Efengyl yn ôl Ioan, pennod 19 ac yn edrych y fore mae'r adnod 30. Yna wedi iddo gymryd y gwyn, dywedodd Iesu gorffennwyd. Gwirodd ei ben a rhoi i fyny ei ysbryd. Yr wythnos diwethaf, fe fuon ni'n edrych ar y cyntaf a'r pumed o eiriau yr arglwydd Iesu Grist o'r groes, fel maen nhw'n cael ei gael y saith dywediad. A ddwedodd yr arglwydd Iesu Grist pan oedd e ar y groes. Yn y Seiad nos Fawrth, fel mae'n digwydd fe godwyd e heb i fi drefnu, ein bod ni'n edrych ar y trydydd o'r dywediadau hynny, ac unwaith eto heb i fi drefnu, yn y cwrdd a pregethu yma nos Fercher, fe pregethodd parchedig Peter Davies ar y pedwerydd o'r geiriau hynny. Felly mae'n rhyfedd ffordd y mae'r agluniaeth yn gweithio. Felly o'n i'n meddwl y bydde fe'n dda ac yn addas i ni heddi i edrych ar y chweched, ac os yr arglwydd ei mynd i edrych ar y seithfed o'r geiriau hynny hefyd. Mae heddi, fel i chi gyd yn gwybod, yn ddydd y Pasg, ac efallai i chi'n disgwyl bregaeth y bore yma ar yr atgyfodiad. Wel, does dim rhaid pregethu ar yr atgyfodiad ar fore y Pasg. Dydyn ni ddim yn gaeth i gadw at calendar a phethau fel ni. Ond wedi dweud hynny, mae yna gysylltiad y bore yma rhwng y gair yma, sef gorffennwyd, a'r Pasg, a'r atgyfodiad. Oherwydd rydyn ni yn meddwl am y fuddugoliaeth ar fore Sul y Pasg, yn dyn ni. Fuddugoliaeth enillodd Iesu Grist. O'n i'n sôn am A.W. Pink wythnos diwetha, mae'n cyfeirio at y gair yma, i benod teitl yw The Word of Victory. Victory, buddugoliaeth. Mae yr atgyfodiad yn sul Duw ar fuddugoliaeth Iesu Grist. Mae'n ddatganiad yn amlygiad cyhoeddus Duw o fuddugoliaeth Iesu Grist. Ond yma'r croeshoeliad, wrth gwrs, yn fuddugoliaeth. Ni'n canu yn dyn ni, ond buddugoliaeth Calfari enillodd hon yn ôl i mi. Ni hefyd yn canu gwneud conquest ar Galfaria Fryn. Ond ar ôl y croeshoeliad, rydyn ni'n cael y cadarnhad cyhoeddus yma o'r fuddugoliaeth. A dweud y gwir, mae yna 4 datganiad neu amlygiad cyhoeddus o fuddugoliaeth Iesu Grist. Yn gyntaf, llen yn cael ei rhwygo. Chi'n cofio o'r pen i'r gwaelod. Yna'r atgyfodiad ei hun, hefyd yr esgyniad, a hefyd 40 diwrnod yn ddiweddarach y Pentecost. Ond yn y gair yma, y chweched o'r geiriau o'r groes, i ni'n cael rhagflaenydd i'r datganiadau hynny.
ni'n cael rhagflaenydd, ni'n cael rhagflas o'r fuddugoliaeth. Gai cyn mynd ymhellach rhoi rai dyfyniadau i chi o awduron gwahanol. AW5 eto i ddechrau. 7 times the dying Saviour spoke. 3 of his utterances concerned men. To one he gave the promise that he should be with him that day in paradise. Lleidyr. To another he confided his mother, Ioan. To the mass of spectators he made mention of his thirst. 3 of his utterances were addressed to God. To the Father he prayed for his murderers. To God he uttered his mournful plaint. And now, into the hands of the Father, and into the hands of his Father he commends his spirit. Dyna'r seithfed. In the hearing of God and men, medd W. Pink, angels and devils, he had cried in triumph, it is finished. Mae mynd ymlaen, it is finished is but one word in the original, yet in that word is wrapped up the gospel of God. In that word is contained the ground of the believer's assurance. In that word is discovered the sum of all joy and the very spirit of all divine consolation. Geiriau mawr a chrif yn tyfu. Mae Cynddyllan Jones yn ei esboniad ar Ioan yn dweud fan hyn, wrth ei lefaru, llefarodd y gair pwysicaf a mwyaf cynhwysfawr a lefarwyd erioed wrth y byd. Unwaith eto, geiriau ymcryf iawn. Y geiriau pwysicaf, neu y gair pwysicaf, a mwyaf cynhwysfawr, gas i llefaru erioed. Dyma un arall i chi. It is surely not too much to say that of all the 7 famous sayings of Christ on the cross, none is more remarkable than this, which John alone has recorded. Dim ond Ioan sydd yn cofnodi y gair hyn. Oedd yna, ych chi'n cofio ni'n dweud. Mae'r eraill, yr efengylwyr eraill, yn nodi chi'n cofio fod Iesu Grist cyn marw wedi gwaeddu. Wel, dyma oedd y waith. Dydy Matthew, Mark a Luke ddim yn dweud beth, ond maen nhw jyst yn nodi bod wedi marw a gwaedd uchel. Ond mae Ioan yn dweud wrthyn ni beth oedd y waith, beth oedd y geiriau a lefarwyd, sef gorffenwyd. Chi'n cofio bod Iesu Grist wedi bod ar y groes o 9 o'r gloch yn y bore hyd 3 o'r gloch yn y prynhawn. Mae'r cyntaf yr ail a'r trydydd o'i ddywediadau yn cael ei ddweud cyn 12 o'r gloch. Yna am 12 o'r gloch mae'r tywyllwch yn dod dros yr holl wlad neu fyd. Nes mae 3 o'r gloch yn dod, ac o amgylch 3 o'r gloch, mae Iesu Grist yn dweud y geiriau fynyw, paham am gadewist. Ychydig yn ddiweddarach mae e'n dweud 6 gair, sef rwy'n sychedig. Maen nhw'n estyn y gwyn i fyny at ei wefusau. Mae hwnna yn rhoi ychydig arall yn hanes y byd wedi marw dweud fod yn y gair wedi cynnwys yr efengyl. Mae hynny'n dweud mawr fod yr efengyl yn y gair yma.
Wel, dydy e ddim yn amlwg ar y tro cyntaf, y dydy i ni fod yr Efengyl wedi chynnwys yn y gair yma. Fe allai, mae'r Ysbryd Glân yn gallu dwyn goleuni rhyfeddol ar bethau i bobl mewn eiliad. A maen nhw'n gweld pethau ac maen nhw'n cael eu troi. Ond i ran fwyaf o bobl, petawn ni'n dweud wrthyn nhw fod Iesu Grist wedi dweud phenwyd cyn marw, bydden nhw ddim yn gweld yr Efengyl yn hynny. Bydde'r ran fwyaf ddim yn deall. Falle dyn ni ddim yn deall. Mae eisiau egluro'r Efengyl yn does e. Falle di chi ddim yn deall yr Efengyl o gwbl y bore yma. Mae yna bobl sydd ddim yn deall. Mae yna bobl sydd yn meddwl bod nhw'n deall, a dyn nhw ddim yn deall yr Efengyl. Ac mae eisiau bobl i esbonio. Mae eisiau Cristnogion esbonio. Mae eisiau pregethwyr esbonio. Dyna waith pregethwr. Gwaith pregethwr yw esbonio, egluro yr Efengyl i bobl. Ni'n meddwl am Philip yn dod at yr einich. A wyt ti'n deall y pethau wyt ti'n darllen? Ydyn ni'n deall? Ydyn ni'n deall? Ydyn ni'n gallu esbonio'r pobl resolfen beth yw ystyr gorffennwyd? A pam mae dyma'r Efengyl i ni? Beth oedd wedi orffen? Sut mae wedi orffen? Pam mae hynny'n Efengyl i ni? Y bore yma. Mae'r gair Groeg yn air cynhwysfawr iawn. Mae'n air cyfoethog iawn. Chi'n gallu cyfieithu'r gair mewn sawl ffordd yn Gymraeg ac yn Saesneg. Chi'n gallu cyfieithu fel gorffennwyd. Mae wedi gorffen, mae wedi cwblhau, mae wedi cyflawni, mae wedi talu. Maen nhw gyd yn iawn. Falle y gorau byddai wedi ei gyflawni. It has been accomplished. Finished yw e yn y cyfeithiadau Saesneg, ond accomplished falle byddai gorau wedi cyflawni. Cafodd yr arglwydd Iesu Grist waith i'w wneud. Ioan 17:4, dim ond ychydig penodau ynghynt. Pan oedd Iesu Grist yn gweddio, mae'n dweud hyn. 17:4. Yr wyf fi wedi dy oganeddu Duw ar y ddaear trwy orffen y gwaith. A roddais di mi i'w wneud. Os ydyn ni'n mynd nôl i Ioan 9 ac adnod 4, i ni'n darllen y geiriau hyn. Rhaid i mi weithio gwaith hwnna'n hanfonodd, tra ydyw hi yn ddydd. Mae Iesu Grist yn dweud fod wedi derbyn gorchymyn gan ei dad. Fe gafodd y genhadaeth, comisiwn arbennig, penodol, specific. Hebreau 10 ac adnod 7 yn dweud fel hyn, yna dywedais, yn sôn ar arglwydd Iesu Grist, wele fi yn dyfod, y mae yn ysgrifenedig yn nechrau y llyfr amdano, i wneithur dy ewyllus i o Dduw. Nawr, beth yw'r gwaith? Beth oedd y gwaith arbennig yma? Beth oedd y gwaith? A glawnwyd, a orffennwyd, ar y groes. Wel, tri pheth, tri phen sydd gyda ni nawr wrth feddwl am hyn. Ym mhen cyntaf, bydd cynnwys y gwaith. Yr ail, cyflawniad y gwaith. Ac yn drydydd, cymhwysiad a chysur y gwaith i ni. Yn gyntaf felly, cynnwys y gwaith. Cynnwys
y gwaith. Beth oedd y gwaith? Gorffen beth? Naeth Iesu Grist. Wel, yn syml iawn, allwn ni ateb trwy ddweud iachawdwriaeth. Iachawdwriaeth, neu achubiaeth, neu prenedigaeth. Gorffen y gwaith o achub pobl. Gwir yw y gair ac yn haeddu pob derbyniad ddyfod Crist Iesu i'r byd i gadw pechaduriaid. A thia elwi ei enw ef Iesu. Pam? O ble gyda a wared ei bobl oddi wrth ei pechodau. Daeth mab y dyn i geisio ac i gadw hyn a gollasid. Cynddylan Jones, unwaith eto. Gorffen y gwaith caletaf, yr ymgymerodd y mab ag ef erioed. Cafodd gomisiwn gan ei dad i greu. Fe greuodd y byd. Yn y dechreuad yr oedd y gair, a'r gair oedd gyda Duw a Duw oedd y gair. Pob peth a ddaeth i fod trwy y gair. Gwaith hawdd oedd hynny, iddo mydd Cynddylan Jones. Galwodd y bydoedd i fod a gair ei enau. Chwythodd a hofrannodd y sêr fel plu ar gefn ei anadl. Ond dyma waith, prynu bywyd y byd. Gwaith ac oedd yn gofyn am holl rymusterau diwdod i'w gyflawni yn briodol. O ble gyd ni ddanfonodd Duw ei fab i'r byd, mwyn condemnio byd, ond fel yr achubyd y byd trwyddo ef. Gallwn ni ddim achub ein hun. Dyna twyll y byd, ffrindiau. Twyll y byd, twyll mwyaf y byd bore yma, yw ein hargahoedd i ni, ein bod ni'n gallu achub ein hunain. Yr holl lyfrau sydd wedi ysgrifennu. Self-help. Twyll yw e. Yr holl athroniaeth sydd yn y byd, sydd yn ein dysgu ni bod ni'n gallu achub ein hun. Twyll yw e. Yr holl grefyddau yn y byd sydd yn ein dysgu bod ni'n gallu achub ein hun. Twyll yw e. Fi'n cael y pethau hyn lan ar Facebook, rhyw posters yn y bore sydd ar ryw dyfyniad i'r peroedd hyn, ein bod ni'n gallu achub ein hun. Twyll yw e. Dyn ni ddim arbennig yn Efrog Newydd yn Gastel. Ac roedd yn gaeth. Yn y de, a doedd dim byd oedd yn gallu gwneud, dim byd o gwbl. Yr unig obaith oedd bod rhywun o'r tu fas, rhywun o'r gogledd yn ffindo mas amdano fe ac yn dod i'w achub e. Yr un peth i ni ddim yn gallu achub ein hunain. Mae eisiau rhywun o'r tu fas arno ni hefyd. Felly dyna'r pen cyntaf, cynnwys y gwaith. Yn ail, cyflawniad y gwaith. A dyma galon ein mater ni y bore yma. Dyma galon testun. Sut oedd Iesu Grist wedi cyflawni? Sut mae e'n achub? Ni wedi ateb yn barod, yn rhannol. Mae'n achub trwy i fyddhau, yn llwyr, yn berffaith,
i ewyllus I dad. Ond beth oedd ewyllus I dad? Mae rhaid I ni gloddio'n ddyfnach gyda'n gilydd. Gai fynd â chi nôl I Matthew ac adnod penod 5 ac adnod 17. Matthew 5 ac adnod 17. Bregaeth ar y mynydd, wrth gwrs. Dyma mae Iesu Grist yn dweud fyna. Ni ddeithym. Peidiwch â thybio I mi ddod I ddileu. Ni ddeithym I ddileu, ond I gyflawni. I gyflawni, sylwch y gair eto, I gyflawni. Dyma pam wedi dod. I gyflawni. Ond fi ddim wedi darllen yr adnod yn llawn. Nawr grandewch ar yr adnod yn llawn. Peidiwch â thybio I mi ddod I ddileu'r gyfraith. Na proffwydi. Ni ddeithym I ddileu, ond I gyflawni. Cyflawni beth? Y gyfraith. Y gyfraith. Y gyfraith. Gyfraith Duw. Duw, dyna pam mae wedi dod. Mae gyda ni chyfreithiau gwlad yn does e? Cyfraith gwlad. The laws of the land. Rai yn nhw'n dda. Mae rhan fwyaf ohonyn nhw'n dda. Mae rhan fwyaf ohonyn nhw wedi cadw. Falle ni wedi torri ambell un ohonyn nhw. Mae gan Dduw cyfraith. Mae pob un o'r cyfreithiau hynny'n dda. Ac I ni'n gwybod bod nhw'n dda. Ond ni wedi torri pob un o'i orchmynion Pam mae angen ein hachub ni? Oherwydd rydyn ni wedi torri cyfraith Duw. Pam ddaeth Iesu Grist i'r byd? Mwyn cyflawni cyfraith Duw. Siwt mae Iesu Grist yn ein hachub? Trwy gyflawni cyfraith Duw. Siwt mae e'n gwneud hynny? Trwy ei fywyd a'i farwolaeth. Mae yna ddwy ran. Chi'n gweld ffrindiau? A mae rhaid I ni ddal gafel yn hyn. Mae yna ddwy ran. Siwt mae Iesu Grist yn cyflawni'r gyfraith? Trwy ei fywyd a'i farwolaeth. Mae'n edrych ar y ddau gyda chi. Trwy ei fywyd. Trwy ei fywyd. Sut mae Iesu Grist, fi'n adrodd fi'n gwybod yn dim ond, sut mae Iesu Grist yn achub ni? Trwy ei fywyd. Trwy ei fywyd. Chi'n deall hynny, ffrindiau? Y bore yma? Chi wedi dal gafel yn hwnna? Ydych chi'n deall hynny? Trwy ei fywyd e. Trwy ei fywyd e. Trwy ei fywyd pyr e. Trwy ei fywyd glân e, mae yn hachub ni. Fe gadwodd e. Pob un o'r chmynion Duw. He kept the law. Pob un. Dyn ni ddim. Dyn ni wedi torri. Dyn ni wedi methu. Pob un. Ond fe, o'i febyd, o pan oedd yn fach, i'r eiliad ola yn ar y groes, fe fi e byw bywyd cyfiawn. Doedd neb yn gallu cyhuddo fe. O ddim byd. Fe driodd y diafol. Fe driodd e, I demptio fe, I gar e, I beidio, ac anrhydeddu deddf I dad. Ond fe bethodd Satan. Ac fe ddwyddodd yr arglwydd Iesu Grist yn ei fywyd I gadw, I anrhydeddu deddf I dad e. Hwn yw fy mab, yn yr hwn yn boddlonwyd. Nawr, sut mae hyn o fydd I ni, chi'n dweud? Wel, dyma sy'n bwysig. Sut mae hyn o fydd I ni?
sut mae'n ein achub ni trwy fywyd e? Wel, y gair pwysig yw'r gair bach dros. Fe wnaeth hyn trosom ni. Fe fi y fyw ar ein rhan. Yn ein lle. Fe gyfrifwyd bywyd perffaith cyfiawn yr arglwydd Iesu Grist i'w bobl. Mae'r gyfraith hefyd yn ein condemnio ni. Os ni'n methu y gyfraith, mae'r gyfraith yn cyhoeddi cosb, yn cyhoeddi barn arno ni, os i ni'n methu y gyfraith. Ni'n darllen ddo yn trist iawn am Boris Becker. Byddai'n chi falle ddim yn gwybod am Boris Becker. Mae tua'r 1 oedran a fi, ac roedd e'n y chwaraewr tennis arbennig o dda, enillodd y Wimbledon pan oedd yn 16 mlwydd oed. Roedd di'r un oedran a fi fel o'n i'n dweud. A wedyn dath yn enwog dros nos, ennill llawer a mynd yn gyfoethog iawn. Wel, ond fe dwyllodd e, a fe glaniodd lan yn jail. Pam? Oedd e wedi torri'r gyfraith. Oedd e wedi twyllo. Yn goffa dioddef. Am troseddu y gyfraith. Oedd dim ots mai Boris Becker oedd e. Oedd e'n goffa mynd i'r jail. Beth yw'r gosb am dorri cyfraith Duw? Chi yn gwybod? Ydy chi? Chi'n gwybod yr adnod? Canis cyflog pechod yw beth? Marwolaeth. Marwolaeth. Cyflog pechod yw marwolaeth. Y gosb yw marwolaeth. Cyflog pechod yw marwolaeth. Y gosb yw marwolaeth. A fel ni wedi dweud mwy nag unwaith, mae marwolaeth yn y Beibl yn golygu mwy nag un peth. Ddim jyst yn meddwl symud o'r byd yma i'r byd nesaf. Mae yna ail farwolaeth. Mae yna farwolaeth dragweddol, lle ni'n dioddef, lle ni'n cael ein cosbi, lle ni'n cael ein gwahanu oddi wrth Dduw ac oddi wrth cysuron Duw am beth. Ond medde y Testament Newydd i ni fod Iesu Grist wedi profi marwolaeth. Aeth yr ydym ni yn gweld Iesu, ar hwnna wnaed ychydig yn is na'r angylion oherwydd dioddef marwolaeth. Wedi ei goroni a gogoniant ac anrydedd, fel trwy ras Duw y profau e fe farwolaeth. Dros, na'r gair eto, dros bob dyn. Crist hefyd a ddioddefodd unwaith y cyfiawn dros yr anghyfiawn fel y dygau ni at Dduw. Cosbedigaeth ein heddwch ni oedd arno ef a thrwy ei gleisiau ef yr iachawyd ni. Medde Paul, efe a fi ifydd, do. Pa fath o ifydd dod? Efe a fydd ifydd hyd angau. Ie, angau groes. Fe yw'r bwch dihangol. Chi'n cofio yn yr Hen Testament. Oedd yna fwch gafr. Oedd yn goffa cael i ala i'r anialwch. Mas o ffordd, i'r anialwch, i'r tywyllwch fel petai. A fyna bydde fe'n marw, ar ben ei hun, i ffwrdd o bawb. Dim fan hyn. Iesu Grist yw'r bwch, a aeth i leania, mwyn dioddef. Oherwydd bod y gyfraith
yn dweud, mae'n rhaid i rywun ddioddef. Y ddau beth yma felly, ffrindiau, mae rhaid i ni ddeall, ydyn ni'n deall, ydyn ni'n dal gafel yn hyn. Mae ein iachawdwriaeth ni yn dibynnu ar y ddau beth yma. Bywyd Iesu Grist, marwolaeth Iesu Grist. Y cyfiawnder a enillodd i ni yn ei fywyd, a'r ddyled a dalodd trosto ni. Y perffeithrwydd a sicrhaodd ei ni yn ei fywyd. A'r gosb a ddioddefodd yn ein lle ni. John Elias o Fôn. Ond y gyfraith. Gweld y ddeddf yn anrydeddus. Dyna ni. Gweld y ddeddf yn anrydeddus. Yn ei fywyd e. Mae'r ddeddf yn anrydeddus. Aeth troseddwyr mawr yn rydd. Wrth dalu dyled pechaduriaid, neu un ochr, y farwolaeth, ac anrydeddu deddf neu dad yr ochr arall. Cyfiawnder mae'n disgleirion danmaid wrth faddau'n rhefn y cymod rhad. Morgan Rhys, ar orseddau drigaredd, mae'n dadlau yn y nef. Beth Morgan Rhys? Mae'n dadlau yn y nef a'i fywyd a'i farwolaeth. Tragwyddo anfeidro yn fy lle. Y ddau beth, i fywyd a'i farwolaeth. Cyflawni hynny. Ac yma, yn adnod ein testun, yn y munudau olaf yma, mae Iesu Grist yn gwybod. Mae'n gwybod yn ei enaid e. Bod wedi cyflawni ei hyd. Mae drosto. Mae wedi gorffen. Mae fywyd pyr e'n dod i ben. Mae wedi wneud e. Ac mae'n gwybod bod y dioddefaint wedi dod i ben. Mae wedi yfed y cwpan i'r gwaelod. Mae'r diferyn olaf wedi cael ei yfed ganddo fe. Mae'r llyd wedi tawelu, mae wedi mynd. Mae'r cymylau fel petai yn dechrau clirio. A mae'n gwybod. Does dim byd arall. Mae wedi wneud y cyfan. Ffrindiau, dim ond dychmygu sut oedd yr arglwydd Iesu Grist yn teimlo yn yr eiliadau hynny. Chybod, i ni'n gwybod am brofiad o ddod trwy rhywbeth, ni ddim wedi bod yn edrych mlaen at y fe, ac yn ofni efalle, a wedyn mae wedi mynd heibio, a chi teimlo ryddhad, a llawen had, bod y peth wedi mynd. Wel, roedd Iesu Grist ar y groes yn dweud gorffennwyd yn gwybod, yn ei enaid, bod ei fywyd yn ddigon, bod ei taliad yn ddigon, bod wedi gwneud ei gyd. Dim byd arall, doedd dim rhaid iddo fe eto, doedd dim rhaid i'w bobl byth eto. Fynd trwy hyn, ac mae'n gweiddi gorffennwyd. Felly cyflawniad y gwaith yn drydydd ac yn olaf a fe fyddai yn brysiog iawn, chydig o frawddegau ar y pwynt ola, oherwydd mae'r pwynt ola yn syml i ni. Cymhwysiad a'r cysur i ni. A dyna sydd rhaid i ni ofyn nawr wrth ddod i ben yw e. Os mae Iesu Grist wedi cyflawni hyn, wedi cyflawni a chawdwriaeth trwy fywyd a thrwy farwolaeth e. Beth sydd i ni? Beth sydd i ni wneud? Dim byd. Dim byd. Mae wedi cyflawni, mae wedi gorffen y gwaith.
Mae'n stori am rhywun yn gofyn i Gristion un tro, beth sy'n rhaid i fi wneud mwyn bod yn gadwedig? A mae'r ateb yn dod nôl fel hyn. Ti rhy hwyr. Ti rhy hwyr. Mae'n gofyn eto, beth sy'n rhaid i fi wneud mwyn bod yn gadwedig? Mae'r ateb yn dod nôl yr ail waith. Ti rhy hwyr. Chi'n gweld y ffrindiau? Chi'n deall? Ti'n rhy hwyr. Does dim byd i ti'n wneud. Ti rhy hwyr, achos mae Iesu Grist wedi wneud e. Yn barod. Mae e wedi cyflawni y gwaith. Does dim byd allan ni wneud. Diolch am hynny. Ni ddim yn gallu gwella campwaith ydyn ni. Meddylwch mynd i'r Sistine Chapel yn Rhufain ac edrych lan at yn enfod a mae rhywun yn rhoi brwsh paint i chi ac yn dweud, reit, mae'n ti wella gwaith Michelangelo. Wel, beth ydych chi'n gwneud am hwnna? Mae'n gyflawn. Wi jyst yn mynd i frati wi jyst yn mynd i sbwylo fe. Neu rhywun yn gofyn i fi wella